Hola. Empezamos este miércoles con mucho sol. Nos solicitan que instalemos esta impresora y la configuremos en Wi-Fi. También recargamos las tintas. Puede imprimir con cable y con Wi-Fi. Ahora probaremos. Todo salió muy bien. Gracias, Beto. Por fin rumbo a casita, pero sin Alucard está enfermito. Vamos, Alex. Y gracias a todos, sigan viendo.